Азы дӕргъы уын лӕмбынӕгӕй дзырдтам хуссарирыстойнаг спортсменты ӕнтыстыты фӕдыл. 2000 фӕндзӕм азы ӕрбалӕуды размӕ та уын уӕ зӕрдыл ноджыдӕр иу хатт ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, иуыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл майдантӕ чи рамбылдта ӕмӕ республикӕйы кад бӕрзӕндтӕм чи систа, уыцы спортсменты ӕнтыстытӕ. Уыдон фыццаг бынӕттӕ рамбылдтой спорты алы хуызты – боксӕй, хъӕбысӕй, хӕстӕй ленк кӕнынӕй, аивадон гимнастикӕйӕ ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕй. Республикӕйы спорты историйыл цӕст куы ахӕссай, уӕд ирдӕй бӕрӕг у, спортсментӕ фылдӕр кӕй ӕвзарынц олимпион спорты хуызтӕ. Фӕлӕ уыдоны хсӕн дӕр номхыгъды уӕлдӕр лӕууынц хъӕбысӕй хӕсджытӕ. Уыдонӕн аз уыд ӕнтыстджын. Афтӕмӕй хуссарирыстойнаг богалтӕ Зассеты Алан ӕмӕ Хъесаты Петр систы гауызы дӕсныты хсӕн Уӕрӕсейы Кубокы уӕлахиздзаутӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Оренбурджы. Хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцӕг Зассеты Алан ма сызгъӕрин майдан рамбылдта гауызы мастерты хсӕн дунейы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Хорватийы. Аланӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд дивизион А 88 килограммы уӕзы категорийы. Ӕвзонг курдиатджын хъӕбысӕйхӕсджытӕ дӕр равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Афтӕмӕй хуссарирыстойнаг богал Дзӕгъиаты Сослан ӕвзист призер ссис дыууын цыппаразон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Европӕйы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Бакуйы. Сосланӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд 98 килограммы уӕзы категорийы. Тренер Коцты Тамерланы иннӕ хъомылгӕнинаг Джиоты Арсений та 86 килограммы уӕзы категорийы бацахста ӕртыккаг бынат. Джиоты Арсений ма йӕхи аккагӕй равдыста Европӕйы чемпионаты ӕмӕ йын бронзӕйон майдан рамбулын бантыст дыууын ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн. Ерыстӕ уагъд цыдысты Бакуйы. Хорз хатдзӕгтӕ ма дзы дӕргъы равдыстой боксертӕ дӕр. Уыдон хайад истой алыхуызон турнирты фыццагдӕртӕ ӕмӕ ерысты. Бантыст сын райгуырӕн бӕстӕмӕ бирӕ майдантӕ ӕрхӕссын. Хуссарирыстойнаг боксер Гӕбӕраты Алим ссис 34 аздзыд боксерты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Уый фӕстӕ хуссарирыстойнаг боксер Гӕбӕраты Алим ӕвзист майдан рамбылдта Европӕйы чемпионаты. Тренер Коцты Вадимы хъомылгӕнинагӕн ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд 90 килограммы уӕзы категорийы. В этом году отличились также и боксеры. Алим Габараев, он стал серебряным призером первенства Европы по боксу. Очень такой талантливый, трудолюбивый боксер. Если он также будет усердно тренироваться, то я думаю, у него будет хорошая спортивная карьера. Уӕззау атлетикӕйы спортсментӕн дӕр бантыст Ирыстоны ном бӕрзӕндтӕм сисын. Хуссарирыстойнаг спортсмен Кӕсӕбиты Майрӕм ӕртыккаг бынат бацахста уӕззау атлетикӕйӕ ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Анапайы цур спортивон комплекс Суккойы. Майрӕм архайдта дыууыназон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн 102 килограммы уӕзы категорийы. Ирон лӕппу равдыста 326 килограммы бӕрӕггӕнӕн. Хуссар Ирыстоны спортсментӕ ма ӕнтыстджынӕй хайад райстой БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтыты. Ерыстӕ уагъд цыдысты горӕт Хъазаны. Спортсментӕ хайад райстой хъӕзтыты официалон байгом кӕныны цытджын церемонийы. Хуссар Ирыстоны тырыса рахаста стъолы теннисы ӕмбырдгонды хъазӕг Елбачиты Ирина. Спортивон делегацийы сӕргълӕууӕг фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар, армспортӕй фӕсивӕды хсӕн дунейы чемпион Гасситы Сослан. БРИКС-ы бӕстӕты спортивон хъӕзтытӕ уагъд цыдысты 12 боны. Хайад сӕ истой нӕуӕдз бӕстӕйӕ 4751 спортсмены. БРИКС-ы расгуыхтысты хуссарирыстойнаг уӕгъдибар хъӕбысхӕсты богалтӕ. 125 килограммы уӕзы категорийы дыккаг бынат бацахста Зассеты Азӕмӕт. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр Зассеты Алан та ӕртыккаг бынат бацахста 86 килограммы уӕзы категорийы. Ноджы ма иу бронзӕйы хорзӕх та бафтыд Джиоты Азӕмӕты къухты. Хъазаны БРИКС-ы спортивон хъӕзтыты хуссарирыстойнаг спортсментӕн бантыст ноджы дыууӕ бронзӕ майдан рамбулын, ныр та расгуыхтысты боксертӕ. Ӕртыккӕгтӕ систы Джиоты Арсен ӕмӕ Гӕджиты Гурам. Это на самом деле такое историческое событие, потому что такого никогда не было. Я сам, будучи спортсменом, всегда мечтал поехать на соревнования, тем более на соревнования такого уровня под флагом Южной Осетии. У меня никогда не было такой возможности. А тут такие соревнования, 89 стран. И как итог у нас 5 наград. Одно серебро и 4 бронзы. Ну, в целом я, конечно же, доволен, потому что, повторюсь, такого никогда не было. Соревнования такого уровня, это взрослый спорт. Хочется отметить Азамата Засеева, который стал финалистом этих соревнований. После, ну, долгого простоя он сразу поехал, и серебряная медаль, первая такая, ну, на тот момент гарантированная медаль. Мы как бы не только всей командой, но и всей республикой радовались. Также хочется отметить и Азамата Джиоева, который является действующим сотрудником Министерства внутренних дел. Буквально где-то за 10 дней мы его отпросили, и он стал бронзовым призером. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ аст майдан рамбылдтой пауэрлифтингӕй гом ӕхсӕнадӕмон турниры. Дыууӕ сызгъӕрин майдан рамбылдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны пауэрлифтингы федерацийы президент Ӕлборты Леван. Дыууӕ сызгъӕрин майдан ма бафтыд Коцты Азӕмӕты къухты. Фӕйнӕ иу сызгъӕрин майдан рамбылдтой Къудухты Сослан, Джиоты Роберт ӕмӕ Санахъоты Алан. Бронзӕйон призер та ссис Тедеты Батрадз. Республикӕйы спорт размӕ цӕуы егъау темпытӕй. Азыл афӕлгӕсгӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ахсджиаг ерыстӕ уагъд кӕй ӕрцыд нӕхимӕ, Хуссар Ирыстоны. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл ерыстӕ ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон турнирты хайад райстой сӕдӕгай тыхджындӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр спортсментӕ алы бӕстӕтӕй. Азы райдианы ерыстӕ уагъд ӕрцыд мини-футболӕй. Фыццаг бынат бацахста командӕ Массив, дыккаг дерби ӕмӕ ӕртыккаг та Борс. Хуссар Ирыстоны зындгонд гоймӕгты номарынӕн республикӕйы районты дӕр азы дӕргъы спорты алы хуызтӕй уагъд ӕрцыд ерыстӕ. Зӕгъӕм, Знауыры поселочы уагъд ӕрцыд меценат ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон архайӕг Къӕбысты Зурабы номарынӕн турнир дзюдойӕ. Дзауы поселочы та фӕндзӕм аз уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Коцты Константины номарынӕн турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Дзауы районы ма уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон турнир боксӕй хъайтар Санахъоты Геннадий рухс номарынӕн хайад цы райстой спортсментӕ куыд Хуссар Ирыстонӕй, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны боны цытӕн ныр дыккаг аз фӕсивӕдон политикӕмӕ спорты фӕдыл комитет ауадзы спорты алы хуызтӕй ерыстӕ. Спортивон галуан Олимп ӕрӕмбырд сты иуыл тыхджындӕр уӕззау атлеттӕ, уыдон дих уыдысты цалдӕр кары къордыл. Ерыстӕ ма уыд футболӕй дӕр, ӕдӕппӕтӕй сӕ хайад истой 16 командӕйы. Хӕдбардзинад расидыны боны цытӕн ма уагъд ӕрцыдысты турниртӕ волейбол, баскетбол, шахмат, армрестлинг, пауэрлифтинг, уӕгъдибар хъӕбысхӕст, теннис, аивадон гимнастикӕ, ленк кӕнынӕй. Сӕрмагонд рахицӕн кӕнын хъӕуы бӕрӕгбоны цытӕн ма уагъд кӕй ӕрцыдысты бӕхты дугътӕ дӕр. Уже второй год подряд проводим соревнования по конным скачкам. Эти соревнования мы приурочили к значимым датам для нашей республики. Победители и призеры были награждены кубками, медалями и денежными призами от президента Республики Южная Осетия. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны бон цытӕн фӕсивӕдон политикӕмӕ спорты фӕдыл комитет цы ерыстӕ уагъта, уыдон фӕлгӕтты ма фыццаг хатт уагъд ӕрцыд дунейон турнир тыхон экстримӕй «Фыдӕлты тых», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы номӕй радтой ӕхцайы премитӕ ӕвдай, фӕндзай ӕмӕ 30 000 сомы. Хуссар Ирыстоны ма ацы аз дыккаг хатт уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон ерыстӕ практикон ӕхстытӕй. Уым хайад райстой 100 спортсменӕй фылдӕр ахӕм горӕттӕй куыд Израиль, Канада, Швейцари, Хъыргызстан, Казахстан, Беларусь ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй. Аз куыд активонӕй райдыдта спорты къабазы, афтӕ уыд суанг кӕронмӕ. Уагъд ӕрцыд дыууӕ хатты олимпион призер Къудухты Бесикы номарынӕн турнир. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Олимпы ма уагъд ӕрцыд ӕмхӕццӕ ӕмбуар хӕстӕй гом турнир дӕр Советон Цӕдисы хъайтар, тӕхӕг Цоциты Василийы рухс номарынӕн. Уым хайад райста сӕдӕйы онг спортсмены куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды хайадистӕй спорт массон ӕгъдауӕй рӕзы. Ацы аз Хуссар Ирыстоны ерыстӕ ауагътой алы ӕмвӕзадыл дӕр. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ирыстоны спорты къабаз размӕ кӕй цӕуы, алы хуызы дӕр кӕй хизынц ног ӕмӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм. Ныфс нӕ ис, ӕрлӕугӕ ног аз спорты минӕвӕрттӕн кӕй ӕрхӕсдзӕн ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ. Гобозтагондӕ Коцты Рауль сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн.